Alhamdulillah, pujoe keu Rabbi nyang Maha Suci, Maha Kuasa. Nibak uroe nyoe kamoe hai akhi bak SMP Ali Hasyimi sinoe saboh acara gladi aneuk-aneuk SMP nyoe likot pulo saboh dari. Uroe nyoe gladi untuk bak ujan tho kuta. Ka dua uroe kamoe hai akhi meubina dari likot pulo nyang mulia. Nyoe pat bapak-bapak guru nyoe dari SMP Hasyimi. Talakée bak Rabbi beumubahgia aneuk-aneuk sikula di sinoe. Nyoe harapan neugri, talakée bak Rabbi beuceurdas seumua. Teuma na bacut jinoe ulôn bri, nyoe SMP Ali Hasyimi luar biasa. Teuma bak geulewat keunoe bacut na simpi peugawée neugri lewat SMA. Na geupeugah geupeugét rot laén bit hayeue han takri. Teuma gohlom na rupi bagaimana caranya? Kamoe meulakée ubak Pak Bupati atau hai akhi dinas terkait namanya. Beuna jalan laén jak bak SMP Ali Hasyimi, baru bagus sekali lewat jalan aspal. Jangan ada perkara ini, perkara itu lagi. Jangan orang senam pagi kita lewat dengan kereta, supaya tidak terganggu mahasiswa-mahasiswi, oh, siswa dan siswi. Jangan salah mengerti, wahai bapak-bapak semua, tetapi yang penting membina generasi di negeri ini harus bijaksana. Nyoe nibak uroe nyoe kamoe hai akhi, nyoe saboh geuladi peunteng lagoina. Likot pulo nyoe saboh tari nyang ka geubi hak paten kana, kana WBTB ka geubi Mendikbud di Jawakarta. Oleh karena nyan harus kita lestari sebuah seni Aceh Rayeuk punya. Ka nyoe lagée nyan, Pak? Beutôi, eh? Peue na syair sikrak? Kudeungoe mantong. Jadi, inoe mantong, kamoe nyoe di latihan kembali. Mudah-mudahan syair nyoe beujeuet keu saboh inspirasi bagi kita dan menjadi sebuah edukasi kepada anak-anak yang bahwa sekarang ini semua sekolah di daerah Aceh Besar harus melestarikan seni tradisi Likot Pulo yang asli, karena ini sudah menjadi tanggung jawab kita semua. Tari Likot Pulo sudah ada warisan budaya tak benda, WBTB. Oleh karena demikian, untuk anak-anak generasi harus ada dan harus tahu apa seni yang perlu kita lestarikan. Semoga semuanya terwujud. Alhamdulillah, Indonesiana Piasan Aceh Rayeuk akan digelar dua uroe teuk di Kota Jantho. Tarian massal Likot Pulo, ya, yaitu dan dengan acara-acara penampilan semua sanggar-sanggar binaan Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Aceh Besar di Jantho. Alhamdulillah, inoe mantong. Pat jalô nyang hana teuhah, pat mirah nyang hana meuglé, pat narit nyang hana salah, hana bak awai teuntée na bak akhé. Sikula SMP Ali Hasyimi leupah that ceudah, takalon ulah lapangan that raya. Peureulée jalan sinoe golah anak-anak sekolah semua lancar bawa kereta. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bak YouTube nyoe. Oke, oke, oke.